Үтүө күнүнен оҕолор Андрей Титович Титаров аҕа дойду улуу сириитин кыттыылаага олоҥкоһу тойуксут оһуоҕаччыт народ эмчитин туһунан бүгүҥҥү ротта кэпсэтиэхпит. Андрей Титович 1916 сыллаакка ахсынньики күнүгэр дүллүкү хомустаагар орто хэниэ ыалга күн сирин көрбүтэ Тит Спиридонович Спиридонов диэн аҕалаага Элина Мария Николаевна диэн иелээҕэ. Андрей Титович олох кырардаҕына аҕата уонна абаҕата Спиридонов Прокопий Спиридонович Боокой Борокоппай бэркэ ыллылларын истэрэ уонна ырыы алыбар оргуу яҕайылларын этигэр хааныгар иҥэрэн барбыта. 1942 сыл бэсиин сүрбэки күнүгэр сэрийгэ барбыта. Ити сыл сатиинни сүрбэ 5 күнүгэр атаҕар уонна илитигэр бааһыран госпитальга киирбитэ, уонна 1944 сыл бүтүөр диэри эмтэммитэ. Сэрийгэ ылбыт бааһырыытынан кинини салгыы сэрийгэ кыттырын ыраастар боболлор, онон ис дьыала министерствотыгар үлэлиир. Дезертирдэри ороспойнуктару сооҥуруга элбэх операция кыттыбыта. Командование Титаровы Татарияга ис дьыала сэриитигэр ыппыта, онно кыайыны көрсүбүтэ. Сэрии кэнниттэн өссө 2 сыл өстөөхтөрү ыраастааһыҥҥа үлэлэһэр, уонна 1944 сыллаакка дойдутугар эргиллэр. Дойдутугар кэлэн баран 1944 сылтан дүллүкүгэ сельсовет председателинен талынан үлэлиир, 1952 сылтан үөһэ бүлүү үөдүгэй хэбитин председателинен быыбартынар, 1955 сылтан бу олохтун тууру диэри ветеринарный службага санитарынан үлэлиир. Андрей Титович бүлүү бөлөк улустарыгар дьоһуннаах түһүлгэлээх киэҥник кэрхсэммит улахан оһоҕачык быһытынан биллэрэдэ. Онон сибэстэн 1916 сылтан киниэхан аллаах ырыы тойук оһуохай биэчэрдэрэ сылын аайы ыытыллаллар. Үгүс элбэх дьарыктаах Андрей Титович Титаров талбаталаанын сэҥээрэн, Мойтахонов Михаил Тихонович 2005 сыллаахха дьоҕус кинигэ таһааттарбыта. Ол кинигэ туһунан уонна салгыы Андрей Титович олоҥхотун туһунан анагыскы урокка салгыахпыт.